Pathienin hun ṭha a mi pek a, khawvel pumpui le ei ramhai chenin buoina nasa tak um leiin, inkhawmhai, inṭhungkhawmhai thei lovin, sung le kuo, ruol le pai tam tak ei ngaihai khawmin pan thei ta naw a. Chuong lai zing chun mi tam tak chun hi COVID-19 natna hi ei hril rawn em em a. Pathien hming nekin ei lam rawn a, a thu khawmin pek sawng nasa hlein ka hmu a. Iemani zawng tak chun inhril hrietna ni sien la khawm, nghawk umna chin khawm um a. Chuleiin chun hieng hun lai hin ringtuhai ta ding le ringnawtuhai ta ding khawma a poimaw tak chu Pathien zawng hi a nih. Ram dang, hmun dang danga nasa takin, haiin nasa takin Pathien an zawng a. Chuong ang bawkin ringtuhai khawmin Pathien ei hnaina ding hun remchang ṭha hle niin ka hriet a. Chuleiin hi vawisun khawm hin Good Friday huna biekin tam tak an khar ding leiin, inkhawm thei naw ding leiin, ei Lalpa Pathien thuin, "Hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu," ti Hosea lo hril ang khan, Lalpa kuom tieng kir nawk ding le ei lungril, ei ngaituonahai insie hnuoia ṭawngṭaia Pathien hnai dingin ei hang fiel a. Tuta ṭuma Good Friday dinga sermon ei hung buotsai hi, Isu chu season popo ieng huna khawm ruol ṭha a nih ti le, Isu hi mi tin ta dinga ruol ṭha a nih ti thupui hmangin le a tuorna nasat zie, eini khawma Krista ta dinga tuor ei huom ve theina ding le ama kuom tieng ei kir theina dingin, Jesus, a Friend of All Season ti thupui hmangin Pathien thu ei ngaithlak ding a nih. Entirna dingin vawisun hin ruol nei lovin lo um ta ang inla, ruol ṭha pakhat khawm nei lovin mi kantu ding khawm khawvel pumpuia billion 7 neka tamhai lai ruol nei naw inla chu a mangang thlak hle ding a nih. Chuong el baka chun ruol tam takhai chu khawvel suolna le tulai hmasielna hin a sip leiin inhmangaina, inlainatnahai khawm a hung dei zo ta a. Chuleiin chun ruol boin tukhawm hi khawvel hin an dam zoin an hring zo ring a um naw a. Sung le kuo laina hmangaitu an um naw chun tukhawm an dam zo ring a um naw a. Chuleiin tak chun mi tin Isu nei nawhai chu beidongin, mani hringnahai lain, mani inthatin an lo um rawp hlak a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang i harsatna kawng iengkima dingin le i natna le i beidongna lungngaina dingin ruol ṭha i nei am? Chu ruol ṭha chu ei nei naw chun khawvela survive, dam suokna ding a um naw ni ti hi vawisun hin ka hung hril nuom a. Chuleiin chun Isu ruol ṭha a ni el chau baka hun popo iengtik huna khawm, ei hlim lai, ei beidong lai, ei nat lai, ei harsat lai, ei thi lai khawm, ei thi hun, thi hun ei tuok lai khawmin ruol ṭha hi tak Isu a nih ti hi a hmasan ei hriet dingin ka hang dit a. Chuleiin chun Isu tuorna vawisun chu ei ngaithlak dingin a thil dang ni lovin, Marka bung 15 chang 34-na chun Lalpa Isu Krista beidong taka a khat chauha, ṭhangpuitu um lova, ngaisaktu um lova, a natnahai va kan theitu mi um lova a um lai chun cross lera chun hieng hin a lo ṭawngṭai a, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" tiin, "Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga i mi maksan am?" tiin a lo khek a. Chuleiin chun ei hang ngaituo chun hi khek ri hi the pain of a forsaken God, Pathienin Pathien vek a maksanna natna le rinumzie a mi entir a. A tuornahai, an vuoknahai le hling lukhum a khum a natnahai popo en chun sap ṭawng chun ultimate humiliation, suknawm natna le sukdudana tawpkhawk tiin ka lo hril hlak a. Chu chu tuorin nang le kei ta dingin vawisun hi a thi champha ei hei tlung nawk ta. Chuleiin thil dang tak ngaituo loin, nang le kei ta dinga a khek ri a tuornahai hi ngaituo dingin vawisun hin a hung fiel a nih. Nat tawpkhawk, beidong tawpkhawk le ruol nei loa cross lera thlaphang taka an khai laia Pathienin, Pathien vek a maksanna thuruk hi mihriemhaiin ei hriet hril suok zo ding ni naw sien la khawm, ṭhangpuitu boa Isu Krista khawvel le van inkara khaia um laia khekna ri hi vawisun hin hang ngaithla inla ei ti a nih. A mipuihaiin an hnawl chau ni loin, an dit naw chau ni loin, nasa takin an sukmualpho a, nasa takin inzakumna an intuoktir a, saruoka cross lera an khai hnung khawm chun dit tawk loin, nasa takin an la hrem a. Chu lai hmuna chun tlanna ding a nei sun chu a Pa Pathien a na. Chu chu a hang hnai a hang bel chun a Pa Pathien khawmin a en ngam naw thu Pathien thu ei hmu a. Chuleiin chun, "Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i mi zamsan?" tiin a lo ṭawngṭai a nih. Mi tam tak chun ṭawngṭaina popoa lungsiet um tak le Isu ṭawngṭaina a Pa meuin a dawn naw um sun niin an mi hril hlak a. Chuleiin chun ṭawngṭaina rapthlak tak tuorin vawisun ang ni hin ei Lalpa Isu chun cross lera a lo tuor a nih. A ring lai le a dam lai rawngbawl lai chun, "Ka kuoma hung ro, nangni phurrik phurhai popo kuoma hung ro," tiin mihai a fiel a, mi tam takin an zui a. Beidongna le natna a hang tuok ruok chun khanghai popo khan an zamsan an ta. Vawisun nia ringtu ei nihai khawmin, biekinhai hnai inkhawmin, inpakna hlahai sak dut dutin mawi takin thaw hlak inla khawm, ei lungrilin Isu Krista hi ei zamsan ta ni sien a hawi khawp el a. Chuleiin chun vawisun hi Isu Krista tieng ngha nawk dingin ei hei infiel a nih. "Ka kuoma hung taphawt chu tukhawm hnawt suok naw tawp ka tih," tiin mihai lo ko a, mitin, mi tangel, uire dam, tuolthattu dam, misuol tam tak an hungin a kuoma simna an chang a. Amiruokchu mi tukhawm hnawt suok lo dinga ti pa hnawt suokin khawhnawma khaiin a lo tuorin eini ta dingin a hringna a lo pek ta a nih. Chu a pek hma chun hi hi thu hi hrilin, "Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga i mi zamsan?" tiin lungngaina beidong khek ri ṭawngṭaina a lo khek a nih. Mi popo mi'n an zamsan le an dit nawhai lo la khawmtu le lo dawngsawmtu chu a thina ding ni meua chun tukhawmin an hung ngaisak ta naw nih. Pa meu khawmin a tuor zo ta nawin a lo ensan ve a nih. Chuleiin chun mi sang telin zui hut hutin a hnunga zuiin thuhai lo ngaithla hlak hai sien la khawm, harsatna a tuok ni ruok chun mipui popoin an zamsan an ta. Vawisun khawmin khawvel tam lema ringtuhai chun an inphatsan ta. Isu hming hril khawm an inzapui ta. Eini lai khawm ei lungril tak hin inphatsanna tam tak ei nei a. Isu neka ngaimaw lem le dit lem tak tak ei nei a nih. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa Isu'n ei ta dinga intlanna sin a thaw ni hin, nang le kei ta dinga tuorna le mualphonahai popo ngaituoin, a Pa ko khawma, Pa khawma a zamsan thu ama ngeiin a hril hi lungril le ti tak zeta ei ngaituo ding a nih. Tukhawm a dangchar taphawt chu ka kuoma hung unla, dawn ro, a ti a. Kha ni ruok khan chu kha chauin cross lera Isu hin a lo tuor a nih. Chuleiin chun Isu Krista ama kha chauha cross lera thlaphang taka khaia lo umna ni, hnuoi le van inkara khaia lo um a, mi tam tak, sang tam tak sukdamtu chu rinumna tam tak tuorin vawisun ang ni hin kum 2000 liem tak khan nang le kei ta dingin an lo tuor nawk an ta. Mi'n a ruol ta dinga hringna pek neka hmangaina nasa lem a um a nih. Vawisun hin Isuin a mi hmangaina hi ngaituo nawk ei tiu. Chuleiin ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga mi maksan ti hi hrilfietu tam tak khawma an inhel le an intangna a na. An hril dan chun Martin Luther khawmin ni thum bu a nghei a, hi lai thu hrilfie ding hin a hang ṭawngṭai chun ni thum bu a nghei zo a, Pathien Thlarauin a hung pawl a, Pathien meu Pathienin a zamsan chu iengtin am mihriemhaiin hre thei an ta, tiin a ziek a nih. Mihriem hriet phak thei lo ding khawpin Pathienin a mi hmangai a. Chu a mi hmangaina chu hung zuiin a nau, hung sawmin a naupain ei ta dingin a thi a. Chu kar chun pa le a naupa inkarhai chen chu hun iemani chen suolin a hung khar a. Chu tuorna natzie chu vawisun hin tukhawmin ei hril zo naw a nih. Miin Pathien hmangaina an hril rawn tum po le an muolpho hlak a nih an ti a. A san chu tekhinna ding a um naw lei a nih. Chuleiin nang le kei hi ei Pathienin a mi lo hmangai tak zet a nih ti hi vawisun hin ei ruol ṭha ni dingin natna le harsatna tam tak leia khawvel mi ringnawtuhai le rapper hmingthang em em hai dama Isu'n hung zonga Bible an hung zong lai hin nang le kei ringtuhai khawm hin Isu hnai dingin Pathien tieng fe ngei ei tiu a, kir nawk ei tiu a. Isu'n ei ta dinga a tuornahai hi lungrilin ngaituo nawk ei tiu a. Chuong ang tak chun ama hi iengtik huna ding khawma ruol ṭha a ni zie. Ei nat lai, ei harsat lai, iengtik huna khawm any season na dinga ruol ṭha a ni zie hi vawisun hin hre thar nawk inla ti hi ei nuom em em a nih. Isu chu Isu intuokpuituhai chun sandamna dinga intuokpui chau ni loin, chu ang mihriem hrim hrim Bible-a intuokpuituhai chu mi tlawmte ti naw chu danglam naw tu khawm an um naw nih. Chuleiin hi Isu hi intuokpui nawk ei tiu a, a kuom tieng kir nawk ei tiu a, Good Friday hi hmang thei naw inla khawm, mani ina hmangin danglam nawk thei dingin, mi sukdanglam theitu Isu Krista hin mi transform nawk dingin ei hringna ei siem ei nuom em em a nih. Jakob khel hril hmangpa Old Testament-a ei hmu chu Pathien an tuokpui hnung chun a hming thlengin Israel a lo ni ta a nih. Chuleiin chun nang khawm i hming thleng a hun ta naw maw unauhai? Ei hminghai thleng a hun ta naw maw? Chuleiin chun Isu le intuok hi a poimaw em em a nih. Pathien le intuok hi a poimaw em em a nih. Thuthlung Hluia chuong chu tam tak an um a nih. Amiruokchu entirna dingin Samson khawm Pathienin hratna a pek a, Philistine mihai a vel velin hne sienla khawm, nunghak leiin a lo tlu sie ta a. Ana chu Pathienin a hei ko chun, voi khat bek tiin a hei ko chun, sukhratin a um nawk a nih. Saphaiin second touch an ti a nih. Nang le kei khawm ei hringna dul taka um ta, chau taka um hi ei hrat nawkna ding chun, vawisun hin Isu Krista Thlarau Thienghlimin second touch, voi hnina mi tawk nawn hi a poimaw em em a nih. Isu'n a tawk nawn tu khawm insiem ṭha naw, danglam lo an um naw a nih. Lal nunrawng em em el, Lal Manasse chu Chronicle bung 2-na ei hmu chu, mi suol em em le mi chapona em em lal suola hril a nih. Amiruokchu a suolna leiin Pathienin a hung them chun, a hung inngaitlawm a, a lungril hung thlak thleng a, lal ṭha le lal ditum a hung kai ta a nih. Vawisun hin Pathienin siem danglam thei naw a nei nawh. Ei biekna ran ni lovin hi Good Friday ni hi insiem thar nawkna ding le ei hringnun thlakna dingin hmang inla nuom a um tak zet a nih. Khawlai leng thei lova ei um khawm hi lawm a um em emin ka hriet a nih. In khat pa nu ma khawlai leng leng el ching mi ei na. In khat nu khawlai leng hrat em em el dam ei ni a. Nunghak tlangval, zan sawt tak tak meng, leng naw an le zal, zal naw an le leng, ringawt thaw dam ei na. Chuleiin chun ei nun hi Pathienin a thlak danglam thei a nih. Thlak danglam dingin Isu Krista kuom vawisun hin unauhai pan dingin ka ditpui em em cheu a nih. Mosie chu tlangval lekha thiem le hrat tak fel tak, Pharaoh naunu naupa inbuk ding, lekha thiem, an hril danin Aigupta rama thiemna inchuk zo, university graduate an hril. Tuolthattu ni sienla khawm, Bible-a manager ropui takin Pathienin a hung thlak thleng a. Chu el chau ni loin zainem takin a hung thlak thleng a nih. Ei hringna, ei suolna le ei chavaina popo thlak thleng dingin hieng lawma Isu Kristan cross le a lo tuor hi hei ngaituo ve sin reng reng inla a ṭha awm a nih. Lal David chu Pathienin ka lungril ang put mi tiin zapui naw tlat a. Eini ruoin Lal David a hming ei hriet po a, ei hriet dawk chu Bathsheba ei hriet dawk hlak a nih. Uria that dam. Khang khawpa suol khawm ni sienla lungril, lungngai, lungril, lungril mi thlaka insir ngawi ngawi hung chun Pathienin a pawm nawk a, tung ding nawk a nih. Chuleiin ka lungril ang put mi a ti a. Chu chau chu ni loin David ka siehlaw Pathienin lo ti a nih. Vawisun hin eini khawm suol sipai le suol agent dingin inpe dawng ei tiu a. Hi ni ropui takin ei hringnahai le ei nunhai inhlan thar ei tiu a. Mi popo i ruol ṭha Isu hi pan ei tiu a. Mi popo sukdanglamtu le siemṭhatu, nungchang siemṭhatu le insung tungdingtu hi vawisun hin pan inla ei nuom em em a nih. Thuthlung Thar tieng ei en nawk chun Isu intuokpuihai hei vang nei zie chu, Samari nu ei hril po le pasal panga nei le a parukna umpui thu ei hril a. Isu ruok chun a pasal nei thu hril lovin, agent a, transformation agent dingin a thlang tlat a nih. Isu an hmupui leiin, an tuokpui leiin an nun a thlak thleng a. Tukhawmin an nun hlui an hril nawk ta naw a. Samari khuoa revival crusade ko lutin a khuo phekin sandamna an chang a. Chuleiin chun Bible-a New Testament-a evangelist hmasa tak, Isuin cross lera thina rawng a bawl hmaa evangelist ropuia ngai a nih. Uire nu chu mi popoin deng hlum dingin lung an hung lak a, an chawi a, amiruokchu Isu a hei intuokpui chun Isuin a sandam a. A thiem naw chang nu kha thiema an changtir a, thiema inngaihai kha thiem naw changin in tieng an inlawi ta lem a nih. Lalpain sawpfai thei naw nei nawh. Isu Kristan cross lera khan ei suolna voi khat sandamna dinga ei suolna chau a sawpfai thei a ni naw a. Kha el baka a rengin nitin ei suolna le ei nungchang ṭha nawhai khawm vawisun hin sawpfai thei a nih ti hrein, mani ina umin inkhum ni inla khawm rinum ti lovin Isu Krista hnai ei tiu ti hi vawisun hin ka dit em em a nih. Zakai chu sum hau mi ni, tax collector a ni leiin, sie khawntu a ni leiin, puo tieng miin an biek ṭha, sungrila ruok chu miin an hnam a nih ti kha Bible-a chieng em em a nih. Chuleiin chun vawisun hin Zakai khawm Isu hei hmu meu chun, lekha ziektuhai le Pharisaihai thei dak khawpin Isu le an hung pawl a nih. Amiruokchu Isu hmaa chun thiem chang a nih. Pathien hmaa thiem chang hi unauhai, mihriem hmaa khawm thiem changna a nih. Mihriem hmaa thiem chang zawng naw la, Pathien hmaa thiem chang zawng lem dingin vawisun hin ka hung fiel cheu a nih. Pathienin a ngaidamhai, Pathien kohranhaiin ngaidam naw ei tih ti hin lau a um a. Pathienin a ngaidam lo, Pathien kohranhaiin pawmin lo ngaidam ei tih ti khawmin lau a um bawk a nih. Isu Kristan cross lera a tuorna kha en inla, chu chu hmang suol ei tih ti hi inlau a um tak zet a nih. Saul tiin an ko a, Kristienhai suknawmna em emin a um a. Inlal em emin hming inlar suknawmna tu ni sien la, Isu le an hei intuok ruok chun unauhai, a danglam an ta. Ama leiin hi en inla, Bible lo ziektu ding le Thuthlung Thara lekhabu tam lem lo ziektu dingin Pathienin lo ruot lawk tlat a nih. Lalpan i ta dinga ruot lawk kha ei hriet le. Ieng angin pathlawi suol khawm ni la, nuthlawi suol khawm ni la, nunghak tlangval suol khawm ni la, vawisun Krista tuorna kha thar en nawk ro. Sandamna i lo chang ta ni khawmin voi hnina tawk naw ni ngai a nih ti hi vawisun hin ka hril nuom cheu a nih. Voi hni second touch i ni chun unauhai, i hming thlengin a hung um ding a nih. I hringna thlak thlengin a hung um ding a nih. I nun chimum tak khawm kha thlak thlengin a hung um ding a nih. Hang ngaituo inla, cross lera khaihai pahni laia pakhat lem kha a nasa em em a nih. Isu i mizie le umzie hang en chun, Pathien nau naw chun, Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthawhai an hriet naw nih, tia i ṭawngṭai ding khan a ring thei naw leiin, Isu kha harsa ṭawng ṭawngin cross lera inkhai pumin hang en ni dingin ka ring a. Isu, i ram i tlung pha le mi hre zing rawh aw, a hang ti. Testimony sei a ngai naw reng reng. Isu khawm chun aw ve ti sien la hun a na, a harsa sa sain, ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che, vawisun hin nang ka kuoma Paradis-a um i tih, a ti a nih. Chuleiin unauhai, vawisun hin Isu Krista kuom tieng kir nawk ei tiu. Krista tuorna hi en inla, hieng lawma mi hmangaitu, ei hnar kir chun ei hnar kirna hun hi ei lan sir ding a nih. Peter chu hnungtawl hrat bawraw a ngai a nih. A hnungtawl leiin a buoi zing zing hlak a nih. Nisienlakhawm Isuin a hung tung ding nawk meu chun, a lo hmangai naw zie Johan bung 21-na hin hriet suok ruok chun, unauhai, siem tharin a hung um a. Thuthlung Thara revival ṭhuoi hmasa tak. Sermon simple em em, Thlarau Thienghlima sip inchi sip sermon a hung pek ruok chun, a voi khatna mi 3000-in damna an hmu a nih. Nang khawm chuleiin vawisun hin i taksa, i lungril, ngaituonahai po po Pathien kuoma inhlan a, chu hung kir nawk dingin hi ni hin Lalpan a mi nghak a nih. Thiem chang dingin, ieng lei khawma min thiem naw, min chang thei ta nawna dingin thiem min changtir theitu chu Isu a nih. Chuleiin chun Setanin i suolnain a ko che a, Isu ruok chun i hming takin a ko che a nih. Chu hmangaina chu Lalpain vawisun hin i kuoma a hung sukthar hi. Isu Krista tuorna ni a rapthlak em em, nisain a hmu ngam lo khawpa hmai hung thupna le, a hmel hung thupna le, chuong anga khawvel khawma tuora lir inhning khawpa a hung umna hi hei ngaituo inla, nang le kei ta ding a nih. Setanin hmingin a ko che a, mi suolin a ngai che a, suola a ṭhuoi lut che maw? Kristain i hming a thleng ding a nih. Vawisun hin hung kir rawh. Chuleiin chun hung ro, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu a ti angin, vawisun ni hin ka unau dit takhai, khawlai hmuna khawm, ieng hmuna khawm, khawlai huna khawm um ni la, hi thu i lo ngaithlak a ni chun, Isu Krista kuoma ṭhingṭhiin Lalpa lo ko la, Lalpa, a tharin mi tawk nawk rawh ti la, tung dingin um i tih, chu zet chun i hming thlakin hung um a ta. I nun inhawi takin um ta a ta. Krista chawimawi ta. Chu chun Lalpa nau indik tak, hringna ṭha nei, ringtu indik i hung ni ding a nih. Chuleiin chun Lalpa kuoma kirna'n hmang ei tiu a. Thil dang dang inba tawn a, inhril tawn lovin, Lalpa kuoma kir nawkna ding hun ṭha. Sung tin Lalpa kuoma inbe a ṭawngṭai khawmna hun ṭha. Mimal Pathien hnaia ko a hun ṭha ei nei hi. Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga mi zamsan ti tieng hin, zamsan pawl a ṭhang ta lovin, vawisun chu a kuoma kir dingin Pathienin hmingin a tharin ka hung fiel cheu a nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se.